Omupiira gwaba gutagyenzire kubi kwonka babaasa kututeebamu goolo twaba turidingire goolo emwe ahari busha babaasa kututeebamu goolo omu dakiika zirikuza kuhwayo kwonka ti result mbi twaba tuzaaniire tutari muka okukora draw nituteekateeka ku turagaruka omuka kugyezaho kuteekamu amaani tukasinga n'emipiira. Ekyo obviously waaba nokireeba nti hariho aba referee ahabw'okuba nka ku mwakwata omupiira waaba noreeba noteera through pass line akoreka nashara etari na offside hati nitwebuuza ekigyendererwa kya tournament eki nikiiha? Bakabaasa kuturwanisa twaza Buweezu baateekaho ebyabaire omu kabuurira twahikiriza baatwihaho obubonero bushatu twagamba reka tushambe omuka tubanze kuwininga omupiira gw'omuka twongyere n'abahagizi baitu kukora ki? Okweza kwonka n'abareeba omupiira baagyenda banyiigire.